Tapuji ma tuhata pardengga basai. Diari na denggano diari na ulion. Rodo hami anggi parhudul muna. Manopot tamu haha parhudul nami. Ima naung hupa hami burutta tumarga hutasoit. Gudang do hujalo hami sinamot siap pamurutai. Sianima hupasatami tuhamu sebagian sia sinamot na hujalo hami. Hatani na tua-tua nama dok hot pe jabui hot alani gulang-gulang. Manaksiat dia pe berei mangalak boru saya tonggoi burni tulang. Molo tukpe boru situ miangon di marga hutasoit ale yang go dihamu tong mai boru pajaitan songonima na boyu pasatami musik nami asal pasatami baik kamu musiki mau lihat tema di tuhata adorok suhatau kataku upat dada perjulu nama katayon tumeang borusia turi di alam cemuluro kok kondidoli irawajar relate tadi adorsa mau loau umur 22 tahun paupuk dua cemuluro penggidoli setunggur amate kenalan dulu borusia turi nanti mau lihat tema di tuhata di hari nauli di hari rengga di bulan natakason di namar lasiroha kita selalu natutu di hamuna pamuruan nami mereka utasoit dohot anggidoli nami stumiang nang hami raja pacitan anggidoli molihat di pasahat orang nami tu hamu nakin siap partujolo ni parjabaran ju najina lomu di pasahat tamu tu hami ima sian jabbar nagohi jalan di bahasa tikion diudu ti hamu ima di napasahaton ima songon titin marakub tu hami marga pacitan mengaku penauli mengaku penaring gambar tutu tujulan nyarion dihita namar padan marhite ulau sadarion boru tai borumi dialak bereku gabe boruku jala bereki atau rakelaku gabe helam omma ihotiot ni parpadana dihita sisada boru hita sisada pangelayon itong-otongan ni pamuruat tamar kota soit saya masih hararama atau dita tujulan nyarion mana ya kona sida anggiatung siroka gabe siroka mamora siroka saroha marhite ulau tasaderion nungala seronam yang gidoli majalo sinamo nagok na pinasaami sainggia betutu pas-pasu tuhata tujulan nerion hamu marga situ miang nang hami marga bajaitan saya haron marharon nau di tujulan nerion ya dong dia ka pamuruata ya hamu di jolo hai madipudi ya hami di jolo hau madipudi sona horakulah madokon ulah nai madokon masih harara atau dita masih tangya kita anggiat tuk tibuna yang nak tahun gabi tuan anak tubuh boru asalam masih roh ita zulan erion jadi saat malas roh nami tu hamuna anggidoli nami marga situ miang soni mah hata nami tu hamuna anggidoli nami la soni mah di holaiku do ito di bagas sadarion las maroham nungatabba bilang-bilang di tongah-tongah ni keluargam gabi pinoparmu marhite naung dialak bereku ima boru nami sehingga betul tujuan neron itu pak Tuhan tahu donganmu maun marsi tukara pikiran donganmu maun marsi rarian di tongan ijabu asanggiat tujuan neron lam sadaro hamuna marhite haroro ni borukon molo hurang borukon di jelom sotung di badai ho molo di badai ho mana nama ngalau doho disi iko badaku doho alani molo hurang imana di roham pabainana azari nangit tiroi nangit asa marhiti tadaho boru ni raja pare memope gabi boru ni raja jadi tangi tuat tama tangiak tujulan nerion na nganagam mau itu dia kaharuan nauli naringanon dang jowok ku biha haduan omak ni si Jonathan aleta tangiak ke matu tuhata asa tibu gabi paru maimon do berekon jok ku maho punisa dum dapo tikki nabi nuhul itu hatta alania do lupa matu itu ni lobu ado hati di matu itu ni horbo nang nak sor mau tu mah itu kulai ku tujulan neron pairi paupu satu nomor nini satu nomor nono matu tu lasoni mah diho bereku Jonathan do diho buruku
Di bagasat sadarion nunga mardus ni roha do buru ko bere. Nunga mardus ni roha buru dohot berekon. Naga bisa ada rumah tangga baru hamuna. Molo halak nama sada rumah tangga baru unang hola diikat dengan cinta alai ko doholong ni roha. Alani ko sisa ada urdut, sisa ada pikiran, sisa ada pakelelaan, sisa ada pangoluyun, jelas sisa ada persiap kemunculan niron. Asang dia tujuan niron dapat pasu-pasu nasihat tuhat tamuna. Bereku berenang uli, nak pebur situ yang dalam po, kurajumi do, berupa cita do nang dijulokku. Songon do ni si matuam nakinoan, hot perumai hot margulang-gulang, boru situ yang pedialap pon, tong do boru ni tulang. Alani, dohonokku tuh bereku, dohot boruku tujuan niron. Pos dorhak mulo bersiap perdo kamuna nunggal lirik ko marsi holongan. Alani holang munobat dari damon. Tutong-tongan ni luat tarlobi tutong-tongan na tua asanang na tua pi marasi roha. Tangyang nami to mata nomor 2 de bata ti boho mo buru di litiat dorna. Tuan lalak tua sikoru, tuan anak tua boru tujulan diron. Dongan muna sa rumah tua jala pangiduan nami bawa manian buah baju muna. Hemat itu. Alani di ho bereku do beruku. Takas do hoton nami bahasa tikion. Parjolo di tongah-tongah di rumah tangga, iko parjolo tada ise dirim, tada ise na di lambungmu, mulu suku koson nari bu dua lusamu, ngeliling kita doa berkon, mau lihat yang baburu, nomor 3 masih patunion, berarti nak takas kita doa, nangi boto ho, mulu halak nomor siya holongan iko di boto, unak kolan nomor sepatunya matana, soni ho, nomor 3 masih patunion burukon, nomor 40 balik harus patun deba, ini. Ngabar juli mana daho, alani tujuan nerion, tada ma isi nelobung. Molodang di tadaho dang dapat dia musada niroha. Mulai doa karena tujuan madok pertengkaran di tengah keluarga ini namun madok dak soni. Perbedaan pandangan dan perbedaan pendapat di tengah keluarga itu hal biasa. Karena apa? Karena kalian diciptakan dan dipersatukan oleh Tuhan dari perbedaan. Satu laki-laki, satu perempuan. Alani molok perbedaan pendapat di tengah keluarga di ho baru dok bere. Ikor razumamu ma hamorao do iho manabba parbinotoamu. Dang di boto ho na irohani borukon mulo adong perbedaan pendapat kami botomu. Soalnya nak sebaliknya. Jadi jangan dibilang pertengkaran alai perbedaan pendapat. Kenapa terjadi? Karena saya dipersatukan oleh Tuhan dari insan yang berbeda. Jadi pos dorhaku di ho baru kudo bereku. Saulah aku mandok mulo adong di hamu perbedaan pendapat hamorao mai parbinotoa di ho. Alani di ho beredo boru. Dohono kuma soni do ni kana tua. Asa jong main na rumah ijuk di torin rumah goroga. Saya itu buanan abisuk mau julon nyarion dohot bor na patas maroha. Asa takas me asa situ beri pakat main na tujuh beri hotang. Tu si hau mangalaka hau na dua julon nyarion. Tu si marapotan pasamotan. Asa saat main na solu saat matubatian. Nunga sahat pardong asaripia muna julon nyarion. Saat mu muna horas jalagabian. Butima. Hemat itu. Mauliate madi hamu ha parhudul hami asaro hami majalak kamu amang parmusin nami ya memang ekor hamahami majalang ha parhudul lami dohorom masongon hatani na tua-tua napurat tano-tano rangging masih ranggongan moro tukpe badata pada dau ha parhudul todita ma masih gonggoman parmusik itu baik. Anak namion nunga udur behami dohot parboruan pada botong kamu tulang di bamorion nalah pasato titin mana kubon naro tu jolo una nalian nalolo bulung kamar tapu tu bulung ni semar nasura di jalo mati maraku hidup mata pasu-pasu dan kali hau dua baik pancomu dan nere saya doi boru di tulang boru di sepe di alap pere saya doi boru di tulang boru di sepe di alap pere setabi mama abang raja belum setabi mainan inang seribana setabi